Okugaita abagore nkaaga omu busabadiikoni bwa Nyamirama omuri Kanungu kutandikire na Archideacon w'ekanisa egi arikushoma amaziina ag'abo abarikwenda kugaitwa bakaija omu maisho na bwanyima hakuratsireho okubagaita. N'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Kwata omushaija waaba yaakuteera empeta, nikyo ekyo eki bagamba ngu omushaija yaamuteera empeta. Kandi naabeshengyereza mutaruga aha mukaza kukuneetera abatakagiisirwe, okugaitwa kwawe n'embabazi. Nengira ki? Naabeshengyereza okugaitwa kwawe n'embabazi. Hariho n'abakuba baine sente bakitaho eizooba ry'okugaitwa, emotoka zikatomera omu muhanda bakafa batagaitsirwe. Hariho n'abakazi ab'okubahita. Waabareeba baine za nyashi nikwo ndikuhurira orurimi rwa hati. Baine obushokye kwonka baibwe abo tibakabagaitaga. Waababuuza oti ekyakuzibu egaita omukazi tibaine na ansa. Omu kubuurira, Rev. Duncan Mugumya agizire ngu abantu ku bakugaitwa baba omuntu omwe n'ahabw'ekyo baine kukwatanisa ahabw'entunguuka y'amaka gaabo. Omukazi arwara, abura otwizi, iba ari aha baara. Akiija aija asinzire, n'obu atamutiire amushutamira, aza kushutama aha kitanda naabanduituka namushutamira, obu yaabandamirira gwi arwaire, omutwe common sense yaagyenda pa! Okuba omwe nikimanyisa okukundana, nikimanyisa okukora hamwe, nikimanyisa esente zaawe n'ez'omukazi n'ez'omukazi n'ez'omushaija. Nikimanyisa omwani n'ogwanyu mwembi. Nikimanyisa ebihimba ti by'omukazi n'eby'omushaija kandi n'eby'omukazi nikima tumwakiri babiri. Abagaitsirwe bo basiimire Ruhanga ahabw'okubabaasisa kuhika aha kugaitwa kandi beeraganiise kuguma nibakundana. Erizooba ryanshemeza munonga omu magara gangye ahabw'okureeba omushaija wangye arampa ekitiinisa akankunda munonga. Akanteera empeta ninza kuguma oku omuheereza yaatugambira, niimuhurira, niimworobera, ninkora byona ebi arikungambira. Omu magara gangye naashemererwa munonga ryaba rikuru, ryambeera ery'okutangaaza, ryambeera eky'omutaano. Eizooba eri naahurira naarishemerererwa ahakuba naaza omu kintu kisya eki nantakazagamu, naanye naahurira naashemererwa. Babaire barandondaga nkore emirimo omu kanisa obumwe bashangamu. Kandi barankunda baraahu ndabaasa kukora. Mbwenu hati kyaba eky'amaani omu maisho ga Mukama. Gashakwa Jacob Nuwamanya omuri Kanungu ahabwa Tayari West.